3-0 võit käes, 3 punkti ka tabelis. See on ilmselt tänasest mängust kõige tähtsam, aga ega ta nüüd kõige kergemini ei tulnud, eriti esimest poole aega arvestades. Eks jah, eks me teadsime, et Pärnu hakkab sealt madalalt mängima ja raske on sealt läbi murda, aga pomb on hea puraka ja teine pall oli sisse ja peale seda oleks aina lihtsamaks. Olid õigel ajal õiges kohas lihtsalt? Nagu ründe ajal on peab, jah. Sa oled üldse olnud seal hooaja teisel poolel õigel ajal õiges kohas päris palju. Oled sa ise rahul sellega, kuidas sul hooaja teine pool on läinud? Ei, kindlasti jah, et ründe ajal on tõesti väga hea väravaid lüüa ja esimene hooaja pool jäi mul vigastusetu eemale ja väga hea tunne on tagasi olla plõtsil ja eriti sellise hooga. Praegu ikkagi teie esimene eesmärk saab olla see, et lihtsalt hoida Kaljul survet peal ja võtta oma punktid ära, vaadata siis, mis see tabeli seis on juba, kui hooaeg läbi saab. Just kindlasti, et igast mängust 3 punkti on eesmärk ja nii me vaatame, mis hooaja tuleb. No kindlasti tänases mängust olite täiega sees, aga kas natukene kukles see ka tiksus, et teisipäeval on ju tähtis karikamäng ees tulemas? Ei, mängu ajal on ikkagi selle mängu mõtted ja ega see järgmisele mängule mõte on trennides. Tihe graafik praegu ei tekita probleeme veel hetkel. Pigem ei tekita, et oleme ikkagi kõik professionaalid ja tuleme toime sellega. Olgu, aitäh sulle ja jõudu!